Açıklamalar bölümündeki dakikaya tıklayarak istediğiniz bölümü izleyebilirsiniz. Şimdi diğer elektrikli araçlar ve markaları ile ilgili düşüncelerimi aktarayım. Araya şöyle girmek istiyorum. Bayi tüketiciyle araya markanın bayi koymadan satış yapmasından dolayı Tesla'yı ve TOG'u ayrı bir yere koyuyor. Bu nedenle Tesla'yı ve TOG'u tebrik ediyorum. Aracısız bir şekilde müşteriye internetten bütün aksaklıklarına diğer markalarla karşılaştırıldığında evet ben Volvo'ya da online yazıldım ama sonuçta online satışını almak, parasını online yatırmak, araya bir bayi değil. Teslim almak için evet girebilir bir bayi olabilir veya teslim noktası gibi bir şey olur. Servis noktaları kurulabilir. Evet ama bu nedenle Tesla ve TOG'u tebrik ediyorum. İlk olarak Tesla ile değerlendirmeye başlayayım. Tesla'yı uzun süre long range kullandım. Tesla'yı çok beğeniyorum. Olumsuz bulduğum yanları var mı? Evet. Koltuk soğutması yok bir defa. Gerçekten koltuğu çok malzemesi çok rahat temizleniyor. Beyaz koltuk kullandık biz. Yani koltuğunuzun isi çıkıyor, bir başka isi çıkıyor. Siliyorsunuz çıkıyor. Bembeyaz oldu. Hiç. Ama koltuk soğutma olmalıydı. Çok terletiyor. Malzeme kalitesi de yeterince iyi değil. Yani premium markalardaki olduğu gibi değil. Evet çok kötü değil ama yeterince beklendiği kadar iyi bir malzeme kalitesi yok. Trim sesleri çok fazla herkes biliyordur. Evet bunlara sonradan çözüm bulabiliyor servis, mobil servis. Ama neden ya? Trim sesi olmayacak kalitede malzemeleri çıkart ve trim sesi olmasın. Ya. Bir başka şey servis ağı çok yetersiz. Anlaşmalı servis noktaları, kaporta noktaları çok yetersiz. Çok uzun süreler oluyor kaza yapıldığında özellikle. Bu nedenle çok olumsuz bir durum. Şarj ağı da yetersiz. Daha doğrusu yok gibi bir şey. 4-5 tane şarj ağının olması bir şey değil ki. Koskoca Türkiye gibi bir yer. Yani Norveç'ten daha fazla neredeyse satış yapılan bir yerde, ülkede daha fazla servis ve şarj ağı. Tesla'nın SR'sinin bataryası bence çok küçük. Diğer markalarda da aynı şeyi düşünüyorum. Benim için tabii bu değerlendiriyorum. Long range ve performansın ise MTV'si çok yüksek. Yani yürütme maliyeti gerçekten eğer uzun kilometreler yapmıyorsanız bizim gibi 10-15 bin kilometreler en fazla 20 bin kilometreyi buluyorsanız yürütme maliyetini çok arttırıyor MTV. O nedenle uzun arkadan itişli long range'in gelmesi durumunda tercihim olacak bir araç. Birinci tercihim olacak bir araç Tesla. Çünkü Tesla'nın teknolojisini çok beğeniyorum. Yani çoğu insan gereksiz bulabilir ama ben gereksiz bulamıyorum artık. Bulmuyorum artık teknolojik çağda yaşıyoruz. Yani güncellemenin sıklığı, kameraların kalitesi ve kayıt alması, sürekli kayıt alması, uzaktan erişimdeki seçenekler, sürüş verileri konusundaki seçenekler. Orada da eksik bir yanı ortalama hızı gösterdi. Niye ben kendim hesaplayayım ya? Yani ortalama hızları gösterebilmeli her birinde. Sadelik. Mesela iç tasarımı çoğu insan beğenmeyebilir. Ben çok beğenirim. Çok sade ya. Gereksiz hiçbir şey yok. Bütün her şeyi bir ekrandan yönetebiliyorsunuz ve bana göre çok kolay alışınca. Yani kimi insan dediğim gibi tamamen kişisel bir şey. Onu sevdiğim yanlarını da aynı zamanda söylüyorum. Rüzgar sürtünme katsayısı bu kadar büyük bir araç olmasına rağmen evet SUV değil, kupe tarzında değil. Ama SUV'dan daha fazla saklama alanları var. İç hacmi daha fazla. Çok geniş yani. O nedenle de beğeniyorum hem iç hacmini hem saklama alanlarını, rüzgar sürtünme katsayısının düşük olması. Batarya ısı yönetim sistemi evet. Tüketim ortalamasına göre bakıldığında enerji kaybı fazla olabiliyor. Ama batarya ısı yönetim sistemi uzun süre Tesla kullanmış araçların bataryalarına bakıldığında demek ki iyi ki bataryaları iyi durumda. Evet, o nedenle batarya ısı yönetim sistemi de beğeniyorum. Datası çok güçlü. Çok güçlü bir data verisi var ellerinde. O da güzel bir şey. Servis hizmetleri de olur. Parçaları da olur. Diğer markalara göre değerlendirdiğinde bakın Engin Hoca'nın videolarına bakın. İşte hem bakım maliyetleri yani garanti süresi bittikten sonra zaten bakım diye bir şey, zorunlu bakım diye bir şey yok. Kendiniz yapıyorsunuz. Bakın o da çok güzel bir şey. Yani servis hizmetleri de uygun, parçaları uygun. Ama maalesef işte bekleme süresi çok fazla. Örneğin Tesla evet satış yapmak için yaptı diyebilirsiniz ama ne olursa olsun
tüketici yararına bir iş yap. SR'nin standart range'in motorunu 160 kW'ye düşüktü ve %10 ÖTV ile. Az önce anlattım. Volvo 185 kW ile gitti. Sadece 5 kW için fazladan vergi ödüyoruz. Yani o nedenle de tebrik ediyorum Tesla'yı. Tesla long range'in tek motorlu olanı gelirse tercihim olacaktır fiyat politikasına bağlı olarak. TOG'u değerlendirecek olursam TOG'da hala ADAS sistemlerinin gelmemiş olması, söz verilmiş olmasına rağmen bence bir eksik. Avrupa satışları için de bu zorunlu olan bir şey. Bir an önce ADAS sistemleri gelmeli. Euro NCAP testinde de böylece girmiş olur. Dolayısıyla aslında benim için TOG'u tercih etmemdeki en önemli iki neden ADAS ve Euro NCAP testinin olmaması. Bu olmuş olur. Güncelleme konusunda yetersizler. Bence çok sık bir şekilde güncellemeler yapılmalı ve müdahale edilmeli. Teknik ekibi bence zayıf çalışıyor. Bu üç konu, yani güncelleme, Euro NCAP testi ve ADAS sistemi gelmemesi haricinde ben TOG'u test ettim. Gerçekten çok güzeldi. Kalite olarak çok kaliteli. Malzeme kalitesi de çok. Yani konforu da çok. Süspansiyonu da çok. O nedenle ben TOG'u beğendim. Sadece sinyal kolları gerçekten kalitesiz denildiği gibi. Anahtar da çok kalitesiz. Yakışmıyor TOG'a. O sinyal kolları ve anahtar değişmeli. Rejeneratif frenlemeyi de çok beğenmedim TOG'da. Yani tek pedal sürümü çok zor. Yani frenlemeyi çok kısıtlı yapıyor. Çok ağır yapıyor, çok yavaş yapıyor. Diğer araçlarla değerlendirildiğinde. Bir de gaz pedalı hissiyatı, yani onu da beğenmedim. Yani çok basmak gerek. Yani hissiyatını beğenmedim. O da düzeltse güzel olur. Ama TOG'da tercih edebileceğim araçlardan bir tanesi. Sorunları çözülmesi gerekiyor. Euro NCAP testinin muhakkak yapılması gerekiyor. ADAS sistemi gelmesi gerekiyor. Az önce söylediğim olumsuzluklar giderildiği takdirde çok tercih edilecek bir araç. Bir defa çok büyük bir vatandaş. Yani şehir içi kullanımında 556 km çok rahat. Sonrakiler için diğer markaları değerlendireceğim ama diğer markalarla genel bir eleştiri istiyorum. Hemen hemen hepsinde zorunlu ve ücretli bakım. Elektrikli araçlarda bakım nedir ya? Ne ihtiyacı var ki yani? Bir filtre değiştirmek mi yani? Niye zorunlu bakım? Üstelik de hemen hemen hepsinde bir yılda oldukça zorunlu bakıma. Ya araç belki 5.000 kilometre yaptı, belki 8.000, belki 10.000 kilometre yaptı. Ne gerek var ya? Niye zorunlu tutuyorsunuz yani? Garantiye kapsamında kalması için zorunlu tutuluyor. Oraya 3.000 lira, 5.000 lira, 10.000 lira neyse artık veriliyor. Niye alıyoruz? Bence zorunlu bakımı ben ücretli ve zorunlu bakımı doğru bulmuyorum. Volvo'da ücretsiz ama yarın belki de ücretli olacak. Dolayısıyla zorunlu bir bakım olmamalı. Kendisi de yapabilir yani. Müşteri kendisi yapabilir. Ne var ki yani? Filtre değiştirmede alır yani. Tesla'da hep o filtreyi bile değiştirebiliyorsunuz yani. Uzaktan erişim ve güncelleme hemen hemen çoğunda yok veya çok yetersiz. Mini hariç söyleyeyim. Burada güzel bir uzaktan erişim var. Daha da geliştirilirse daha iyi olur. Tesla gibi seçenekleri olursa, daha geniş olursa daha iyi olur. Çoğunda uzaktan erişim ya yok ya da çok yetersiz. Güncelleme dolayısıyla servise götürmek zorundasınız güncelleme için. O da saçma. Diğer markaların çoğuna eleştirim bu. Çin menşeililer hariç Çin araçlarında fiyat politikası bir nebze tüketiciye yarar bir şekilde desteklenebiliyor devlet tarafından ama Çin menşeililer hariç bütün markalar hemen hemen Avrupa'daki sattığı fiyatları, vergisiz fiyatları çok üstünde Türkiye'ye vergisiz fiyatıyla giriş yaptırıyorlar. Artık üstüne bayi karını çok fazla koyabiliyorlar. Son bir senedir bunu gördük nasıl fiyatların aşağıya gelebildiğini. Yani tüketici odaklı bir fiyat politikaları yok. Hatta bazıları elektrikli araç satmak istemiyor neredeyse. Bundan tek motorlu araçlarını, uzun menzil araçlarını getir bak nasıl satıyor. Uygun fiyat. Yani Volkswagen yani veya diğer markalar hemen hemen yani satmak istemiyorlar elektrikli araç. Fiyat politikaları kötü. Ve bir başka şey de hem bunu yapıyorlar yani fiyatı Avrupa'ya göre yüksek fiyatla getiriyorlar. Hem de daha düşük donanımla getiriyor. Bakın Renault'a, bakın Hyundai'ye, bakın Kia'ya, bakın Mini'ye. ADAS sistemi yok.
beğenmeye, yani birçoğun bakıldı. Mercedes böyle. ADAS sistemi yok ya getirdi ya. Hem %10'a sokabileceğin, ÖTV'ye sokabileceğin bir aracı %40 ÖTV'yle satıyorsun. Hem de ADAS sistemi. Yani ne saçma bir şey. Şimdi markaları tek tek değerlendirecek olursam Mini Cooper ben beğeniyorum. İşte özellikle son olarak gördüm, gerçekten kaliteli. SUV tarzı. Gerçi bataryası SUV tarzına göre bence küçük ama yine de şarjısı falan fena değil. Daha yüksek olsaydı daha iyi olurdu. Ama fiyatıyla karşılaştırıldığında ben Mini Cooper beğeniyorum. En büyük eksi ADAS sisteminin olmayışı. Eğer adaptif sürüş sistemleri olmuş olsaydı tercih listeme girerdi. Uzaktan erişim de çok iyi. Geliştirilirse daha da iyi olur. Konfor ve kalite olarak da iyi. Dediğim gibi Mini'nin en büyük eksikliği bence ADAS sistemleri. Bataryası biraz küçük ama yine de bu fiyatlarla bakıldığında güzel bir araç. BMW fiyat politikası fecaat. Yani iX1 ve iX2 hem düşük bataryayla geliyor hem de çok yüksek fiyatlarla satıyor. Yani motoru güçsüz bir motor getiriyor. %10'a sokulabilir. Hadi %10'a sokmak %40'da satır. Ya o zaman yani bütün özellikleri içinde olan uygun fiyat. Yani sınırda gelir. Fiyat politikasını beğenmiyorum. Yurt dışıyla karşılaştırıldığında Borusan gerçekten çok yüksek kar koyuyor. Hatta vergisiz fiyat, giriş fiyatı da çok yüksek. Yoksa iX3'ü de beğeniyorum. X1'i de, iX1'i de, iX2'yi de hepsini beğeniyorum. Hem malzeme kalitesi hem tasarım olarak beğeniyorum. Ama en çok beğendiğim i5. Gerçekten çok güzel bir araç ama dediğim gibi fiyat politikasından dolayı maalesef erişimi çok zor. Mercedes EQA ve EQB'deki fiyat politikasında %10'a sokabilecekleri halde ilk matrah belirlendiğinde özellikle %10'a sokabilecekleri halde sokmadı. Üstelik de ADAS sistemleri yok. Yani adaptif sürüş sistemleri olmayan bir aracı Türkiye'ye getiriyorlar. %40'da ÖTV'yle satıyorlar. Bu donanım eksikliğinden dolayı büyük bir eleştirim var Mercedes'e. Eğer adaptif sürüş sistemleri de içinde olmuş olsaydı EQA'yı tercih edebilirdim, beğendiğim bir araç. Mercedes'te en çok beğendiğim EQE ve EQS ise tabii ki fiyata erişmesi zor bir araç bizim için. Ama beğendiğim araçlar. Jaguar, Audi ve Ford. Bunlar elektrikli araç satmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Yoksa mesela Ford, Mustang, Mach-E'yi hem tasarım olarak çok beğeniyorum. Bataryası falan da güçlü bataryası olanı da var. Yani onu uygun fiyatta getirseydi Ford çok satardı. Jaguar ve Audi de aynı şekilde. Audi'nin araçları, elektrikli araçları, son çıkanlar özellikle çok iyi. Ama maalesef fiyat politikaları nedeniyle ulaşmak zor. Hyundai'nin elektrikli araçlarını çok beğeniyorum. Fakat Hyundai'nin elektrikli araçlarla satış politikası maalesef elektrikli araç satmıyor. Yani tek motorlu ve uzun menzilli araçlarını getirmiş olsa yok satar. Müthiş bir şarj hızı var. Batarya ibaresiyle müthiş bir şarj hızı var. Çok iyi. Özellikle uzun yolda esas olan bataryanın büyüklüğü değil şarj hızı. Dolayısıyla uzun yolda 15 dakikalık molayla yani bir tuvalet molasıyla bile aracınızı neredeyse %40 şarj ediyorsunuz. Müthiş. Yani çok iyi şarj hızı. Ama dediğim gibi fiyat politikası nedeniyle hem donanımı eksik getiriyorlar %10 olan da hem bataryası küçük olanı getiriyorlar. Yani uzun bataryalı, büyük bataryalıyı getir tek motor %40'a son. Ama getir. Yani neden getirmiyorsun? Yani elektrikli aracı satmamak için elinden geleni yapıyor. Tek motorlu ve büyük bataryalı versiyonları gelmiş olsa ilk tercih edeceğim araçlardan birisi Ioniq 5 olurdu. Yine de kısa menzillisi de tercih edilebilecek bir araç. Güzel bir araç. Ama bence donanım eksikliği olmasaydı progresif paketi getirseler %10'da getirebilirlerdi. Çok daha iyi olurdu. Kia da aynı şekilde. EV6'yı beğeniyorum ama fiyat politikasında tek motorlu olanı daha uygun bir fiyatta satabilirlerdi. Niro'yu da bir alt donanımla satıyorlar. Halbuki elegans paketi satıyorlar. Halbuki üst paketi de %10'la çok rahat satabilirler. Kia Niro'nun Prestige paketini kullandık. Donanımını kullandık. Güzel bir araç. Malzeme kalitesi çok iyi değil ama
Güzel bir araç. Verimlilik de iyi tüketim anlamında. Ama ben mesela Elegance'ı bu satılan fiyatlara tercih etmem. Honda'yı tercih ederim. EV6'nın tek motorlu ve büyük bataryalısı uygun fiyatla gelmiş olsa tercih listeme girerdi. BYD markasına gelirsek SUV tarzı bir tasarımı var. Atto 3'ü. Beğeniyorum. Kalitesi de iyi. Güzel kaliteli. Fakat şarj hızı çok yetersiz. Bataryası hiç küçük değil. Fakat hadi diyelim ki o fiyatlara bu batarya yani tamam onu da kabul ederim. Şarj hızı çok yetersiz. O nedenle ben şarj hızı yüksek olmuş olsa tercih ederdim. Uzaktan erişim yok. En önemli şeylerden bir tanesi. Muhakkak o. Yağmur sensörü yok Tesla'da olduğu gibi. Saçma bir şey. Yağmur sensörü niye? Çin vergisi bundan sonra söyleyeceğim bütün araçlar için geçerli. Çin vergisi nedeniyle ve bu yönetmeliğe uygun hale gelme sorunsalı nedeniyle Çinli araçlara biraz mesafeli bakıyorum. Çin menşeili araçlara. Gerçi dün bir haber gördüm. MG sanırım bu yönetmeliğe uygun hale gelmiş ve sanırım sertifikasyon işlemleri tamamlanmak üzereymiş. Güzel bir haber. Şimdi de MG'yi değerlendirelim ona sıra gelmişken. Evet, MG bu yönetmeliği aşma konusunda güzel adımlar atmış. Tebrik ediyorum. MG ZES EV'yi SUV tasarımlı, güzel tasarımını beğeniyorum ama maalesef teknolojik olarak çok geri. İçi ekranları, işletim sistemleri bana çok geri geldi. Evet, o nedenle ZES EV'yi tercih etmem. Çok da beğenmedim. Malzeme kalitesi, iç malzeme kalitesini ve özellikle teknolojik ekran falan o özellikle söylüyorum. Ayrıca Luxury'yi değerlendirecek olursam MG4 Luxury'yi çok beğeniyorum. Gerçekten güzel bir araç bana göre. Fiyatları da çok iyi. Şu andaki fiyatlar. Ama yani menünün uzun süredir Türkçe yapılmaması nedir? Neden yapılıyor? Onu eleştiriyorum. Uzaktan erişimin uzun süredir gelmemiş olması. Yani bir ara geldi sonra tekrar kapandı. Yani uzaktan erişim olsa çok iyi olur. Ama bütün buna rağmen uygun fiyatlı küçük bir araç alacak olsam kesinlikle MG Luxury'yi tercih ederim. Beğeniyorum. Torres'i de beğeniyorum aslında. Evet, alttan bataryanın o şekilde çıktığı gözükmesi güzel değil. İç malzeme kalitesi çok iyi değil. Evet, katılıyorum ama bataryası yani NMC batarya değil. O nedenle bir avantajı var. Yani hem güvenlik anlamında darbelere karşı daha dayanıklı ve işte riskin daha az olması nedeniyle LFP batarya olması bence bir avantaj. Ve bataryası da fena değil büyüklü ama SUV yapıya göre zaten daha küçük bir batarya. Sürtünme katsayısı kötü. Euro NCAP testi yok ama ona rağmen çelik kullanım oranı çok yüksek bir araç. Ve o nedenle Torres'te tercih edebileceğim araçlardan bir tanesi. Beğeniyorum. Fena değil. Yani bataryası özellikle LFP batarya ve büyük batarya olması nedeniyle tercih edilebilecek bir araç. Şarjısı biraz evet veriler çok yüksek ama bakıldığında sanırım çok uyumlu değil. Onunla ilgili sorunlar oldu ama yeterince bilmiyorum. Ama dediğim gibi tercih edebileceğim bir araç. Renault Megane E-Tech açıkçası iç kısmı çok iç karartıcı ve küçük, dar geliyor da. Yani MG4 Luxury bile bana daha iyi gidiyor. Ve mesela Ioniq paketini getirdikleri fiyat bence yüksek. Daha düşük olmalı fiyat. Fiyat politikasını beğenmiyorum ve donanım eksikliği oluyor araçta, Türkiye'ye gelen araçlarda. O da iyi bir şey değil. Yine bir başka şey sevmediğim tasarım açısından özellikle Megane'da. Direksiyonun arkasında burada 3 tane kol. Ya çok anlamsız ya. Neden 3 tane kol? Bana çok gereksiz geliyor. Güzel gelmiyor yani. Kullanış olarak kullanış kolaylığı sağlamıyor. O nedenle de beğenmiyorum. Ama tüketim anlamında verimli bir araç. Megane E-Tech. Scenic gelirse, uzun menzilli Scenic gelirse Renault'da tercih edilebilecek bir araç fiyat politikasına göre. Jeep, Citroen, Opel ve Peugeot markalarına gelecek olursam bu markaların özellikle getirdiği bütün araçlar
yine Hyundai ve Kia'da olduğu gibi küçük batarya, çok küçük bataryalı olanı getiriyorlar. Yani dolayısıyla benim tercih listeme girecek araçlar değiller. Mesela Citroen'in bagaj kullanımı Ioniq 6 gibi güzel değil. Yani o arka camla birlikte açılan kupe tarzında işte Tesla gibi camla birlikte açılan bir bagaj kullanımı olsaydı güzel olurdu. Yoksa konforu falan güzel. Şarj hızları çok yetersiz hepsinde. Güvenlik testleri de çok değil. Yani Citroen'e bakın, Jeep'e bakın, Opel'e bakın. Bence yetersiz güvenlik testleri. Ama Peugeot 3008 özellikle büyük bataryalısı gelirse yani 73 kW'lık olan da güzel, %10 ÖTV ile geleceği söyleniyor. Gerçekten iyi oldu, tercih edilebilecek bir aracın. Peugeot'un 3008'i, E3008'i. Yine Opel Corsa'nın elektriklisinin verimlilik anlamında iyi olduğunu biliyorum. Ama dediğim gibi küçük bataryalı benim tercih edebileceğim en azından araçlar değiller. Subaru aslında güzel sürekli 4 çeker. Yani önde arkada 2 motorun olması 80'er kW'lık. Tam Türkiye'ye uygun. 160 kW'lık. Vergisi de, MTV'si de düşük oluyor. Ama Japonya üretimli araçlardaki ek vergi nedeniyle de sanırım artık getirilmiyor ya da çok az getiriliyor. Özellikle bayi ve servis açısından ben beğenmiyorum Subaru. Bir ara Subaru'yu beğenmiyorum. Bayi ve servis açısından. Bir ara almak istedim. Gerçekten hani elimde deliller olarak konuşmak isterdim ama sonuçta kayda almak bir şey yapmadım. Genel merkezine kadar aradım. Almak için beğendiğim bir araçtı açıkçası. Bataryası o boyuttaki bir araca göre küçük olmasına rağmen yine de alacaktım. Sürekli 4 çeker olmasından kaynaklı ve toplam 160 kW olmasından kaynaklı almak istiyordum. Ama çok yüksek hava parası istediler. Genel merkeze söylediğimde de dedi ki yani şubelere karışamayız dedi. Yani o fiyatları isteyebilir dediler. Şu anda da belki veriyorlar düşük fiyatları. Şu anda zaten herkes düşük fiyatları arkadaşlar. O nedenle servis ve bayi yönetimlerini beğenmiyorum. Bodrum bayisine gittim. Yani getirin araç alayım diye. Hiç ilgilenmedim. Ek vergi nedeniyle dediğim gibi az getiriliyor. Fiyatını da yüksek buluyorum. Özellikle ısı yönetim sisteminde çok fazla tüketim olduğunu biliyoruz. Testlerden görüyoruz. Yani diğer araçlarla karşılaştırıldığında klima kullanımı durumunda çok fazla tüketim oluyor. Yani 100 kilometrelere yakın fark ediyor. Atıyorum 400 kilometre gidecekseniz 300 kilometre gidecek. Çok büyük. Bir de deniliyor ki işte şey var, pompa var, ısı pompası. Yani Karaman tüketim. Skywell maalesef güvenlik testi yok. ADAS sistemleri yok. ADAS sistemi olan adaptif sistemi olanlar da çok yüksek. Çin vergisi nedeniyle zaten çok pahalı. Servis ve bayi yönetimlerini de iyi bulmuyorum. Bana riskli geliyor Skywell almak. O nedenle Skywell'i de tercih ettim. Genel anlamda araç markaları ile ilgili değerlendirmeler bunlar. Ve son olarak şunları söyleyeyim. Bunlar tamamen benim şahsi görüşlerim. Yani katılan olur, katılmayan olur, eleştirileri olan olur. Yorumlara da bırakırsanız herkes de görmüş olur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraları yine Bodrum'da şehir içi sürüşleri yapıp, şehir içi özellikle Bodrum çok yokuşu ve inişi olan bir yer. Dolayısıyla tüketimleri, şehir içi tüketimi yüksek olan bir yer Bodrum. Bodrum'daki şehir içi tüketimlerini de göstermek açısından bir video hazırlamak istiyorum. Onu da 2-3 haftalık bir sürüşle, şehir içi sürüşleriyle birkaç parça video halinde sizlere paylaşmak istiyorum. Şimdilik izlediğiniz için teşekkür ederim.